Assam State Premier League Surini ra ingkora ke thoma baha phan ke damtang arkoi ni phai ner ke parni Karbinglong Sport Association pathua klamalong Karbinglong Morning Star Pen United Chirang Dwar FC angbong pathu ponsi KAMS FC tum chipahai ponderlo Lason si ingdeng hini ASPL Surini ra ingkora ke thom angdung kiti ke pathua hut nong edoan abangke pipajir ponlo Bonta bangso phan ke panong pona tangka ki pipajer pon pedera jok pini Assam Football Association Asai Hem Nehru Stadium Guwahati longsi pipajer pon Bangso tangka ke pajera sai ke tenghut Assam Football Association Amai Phu Anparta MLA Nobo Kumar Dole Kachetong Dunalong AFA Chunbang Sangrang Brahma Atum Arideng Pen KAMS FC Manager Waisong Behin Pensi Lak Thomra Lak Phukep ke hai anong e dengdu Bangso no ika chipalong dun pen Karbinglong Morning Star aphan lapen Karbinglong aphan nong mewan pilo News report Karbinglong la